Bella Chapelle. Yes, istruisto Maurizio mi ne comprens. Javas belan chapelon. Chi avviavas chapelon ci Oh, vesper? Duncan. Scusa. Porciangi, mi faristion porciangi mia disagio. Disagio. Yes. E che volete? Ci vi successis, leghi, cai traduchi, cai resumi, la nuligo deve al permesso per armigado, la voglio al pazzo, chi questa sta, la sta articolo, chi un mi sendi salvi, la sta foglia. Yes, Yes. antau mi volos diri al vi che gli era un Yeah. mi parolis con Monica Donda pri mia propono istrui Esperanton Ah, yes. al gepatro istrui ca infanoi della nova lernejo. Yes. Ci respondis min che ci diros al ciu kiwi Just. interesigas. Yes. Bone. Mi sias che morgaŭ estos alia renkontiĝo, interreta renkontiĝo. Por paroli de gravai aferoi, ni povus ancau paroli pri Esperanto, se vi ni volas. Alie ni povas paroli alifoje, vi ne scias. Camillo, diris al mi, telefonis al mi, ci vespere, por comunichi che morga u vespere gliela naua cae duono estos interessa rincontigio interreta rincontigio por paroli de multe da fero i tre chi questa stregravai se mi pensis che ni povus anche u paroli pri Esperanto se vi volas compreneble alie mi povas paroli pri gi ali foi che mi volas. Mi ne scias, eble mi pensas che Estas iomete frue la ancora popolo okay. ne estas interessata. Yes, mi comprenas che ne multe da homo i volas interessi gi pri la lingua. Sed estas grave che ni montros al ciui chiom estas grave che la homo e la popolo parolus propran lingvon né la lingua della corporazione, comprenebile. Se ci volas daurigi paroli la lingua della corporazione, gravas. Popolo raitas fari chion di volas. Ni jam diris tion Yes. em Monterubiano. Yes. Tu mi memoris, yes. Yes, Sed comprenebile. mi ne shainas Shaina salvi. changi Ne shaina salvi. yes. Ne shaina salvi che. Shaini estas prato. Ne shaina salmi che. estas interesa. Interessa, yes, temo, ne estas interessante a tempo, yes, Interessante mi affero. confermo. Yes. Bedaŭrinde ne gravas, ni povas daŭrigi lerni Esperanton por ni mem, kaj sufiĉe.
Quancam Camillo demandis al Mipri la traducado del documento l'angla i documento i pri iam più in mi traducis sed poste mi ne iris antauen, char, se vi memoras, iui diris al mi che mi devus antaue interparole cun virino, chiu estas Susan, chiu estas la virino, chiu tradukis unufoje la documentoi, sed mi ne successis paroli cun Susan. Do, mi fermis, kai mi haltis, kai mi attendas paroli con Susan por fini la traducadon, kai metti in la reto la documento in Esperanto. Mi volas fari tion laboron, se mi attendas che Signorino Susan, interparolis con me por resoni cune per la traducado della quar documento de mine memoras la nomo della virino chiu faris la unua in documento de aiemo Heather? che yes, la documento yes. Biam tradukis ilin, compreneble. Sed compreneble, ili eble bezonas che mi revidis ilin, kai povas eble correcti la parto in che chiui povas ne esti correctai. Quancam mi estas certa che che mia traducado estas buona. Se iui pensas che mia traducado ne povas esti bona, do mi faros rencontron chiameble con signorino Susan, che do mi povas paroli con ci, e che poste. Mi metto se la reto la documento la traducita in documento. Perdono, chi è in documento in vi traducis, Maurizio? La quarta documento de Eter. Ah, yes. Mi traduci sili ilin de angla lingua alla esperanta lingua. Miam habis ilin. Se vi memoras, exemple, Anita diris che mi ne devis fare tion sen paroli con la traducistoi de la unua i traducistoi della documentoi, char mi povus traduci malbone. Mi attendas paroli con Susan, chiun Camillo diris al mi che estas la ufficiala tradukistino della documento de Buon vespero, Nalfeta. Buonan Feta, esperon, tu mi saluto al mio. buonan esperon, feta. Mi petes fine attento un momento, petec più comen, feta. Yes. Segretarino de Feta. Feta, buonan esperon, mine vidis fin, mi volus vidi vian Fino. visaggion. Oh. Buone. Saluton. Saluton, Feta, che mi Saluton. fatta? Ah, bone, mi giusto attingis domon.
Eniris E che Emil. bueno. Chi a dove vi esta se ci vi esta senza raievo nun. Yes, mi esta senza revo. Ah, e che buone, buone, buone. L'articolo pricuni volus interparolici vespere estas l'articolo de Mohamed Filipovic nunigo de malpermeso priarmigado la voglio al pazzo. Do mi Yes, petas mi auguro, mi sias Yes, che ti articolo. yes, yes. E mi Non dico che è mal permesso il priarnicato, la voglio Yes. alla faccia. Estus por mi tre interessa Forse. coni via opinion pri l'articolo che è la situazione che on compreneble vivis che mi invitas la ciuin partoprenanto alla babilado de civespere fari demandon al vi pri l'articolo. Do Mimosa, Giuliano, che anche Denis, buon volo, demandi al Feta, se Feta vola, scopreneble, via in tuboin, au curiosagioi, pri l'articolo, non ligo de malpermeso, pri amigato. Se vi avas demandoi, che compreneble Feta volas paroli prigi, buon volo, paroli con mio amico Feta. Buongiorno. Yes, bone. Non mi ne havas demandon. Yes, demando. Feta, mi comprenebile mi conas l'articolo. Mi vidas l'articolo che la Mohamed Filipovic estas malcontenta pri la malpermesso pri la armigado de Bosnio. Ci povas rekonti al ni la situazione in cui vi trovis dum la milito, porne havi armaron por batali con la Serboi che è anche contro Croatoi. Oh, sono tutte chiare. Ciao, extra in questa via Armeo, ti ho scritta in più articolo, Havis, tutta armitan forton, now that Yes. now percentoi, cai tio Bosnia Armeo, tutte ne Havis, devas steli, devas accetti sul nigre mercato armiloi. Pro tio, mal permesso de pri armi mal permesso pri armigado o esis problemo por Bosnia armeo, char la armeo Bosnia armeo tutte ne havis armiloi. Yes. Char servo havis tenkoi Avia diloi, papiloi, cae cion havis. Serboi, cer, serboi esis exa Jugoslavia armeo, ciu havis multai armiloi, multai diversai. Mi vidis che mi estis last foie in Sarajevo che estas multe da locoi in cui estas la usado de pafiloi contra u popolo contra u bosna popolo. Sed mi miris Kial ili la Serboi ne usis pafilegoin por detrui la tutan urbon. Ciu vi povas diri al ni kiu estis la situazio en tiu iaroi?
Ili usis bomboin mi vidis, sed ne usis ma pafilegoin, por detrui la tutto, kiel oni faras en niai tagoi en Palestino, per esempio. Senta, ci vi audis min? Eble feta ne audas min. Feta havas Ci feta Malfermas audis la min? microfono, feta. Feta, buon volo, malfermi la microfono, buon volo. Ni ne povas audi vin, feta. Ciu mia domanda è stata clara per voi, ciui, anche a Mimosa, Giuliano e Denis. Mi Ciao, ciao. comprendo snur pa filoi e bomboi, ma mi ne comprendo sul senso. Ciu vi iam est ciu estis in Sarajevo, iu foie, antaue. Ciu vi vidi Sarajevo alifoje dum viai voyagioi? Mi ne sia se vi iam estis en Jugoslavio kai vidi Sarajevo. Ciu vi konas la urbon? Denis? Mine. Bone, la urbo de Sarajevo estas preskaŭ rivero. Rivero in kiu estas circauita de montoi. La serboi pafis sulla urbo de la montoi kiu estas circaue de Sarajevo. Do, kiam mi estis en Sarajevo kaj vidis kion pafiloi fa Laice, faris. laice. Ah, yes. Ci vi audas nin nur feta? Mi audas bone vin, sed existas problemo con mia microfono, Ah, versaine. yes. Ciu Nun mi... mi estas audebla nun? Ah, yes. Ni audas vin. To, se vi audis mian demandon, mi demandis kial serboi ne faris kiel in Palestino faras judistoi in niai tagoi odiau in Palestino. Mi opinis che della montoi sur Sarajevo ili povus usi pafilegoin por bombi la tuta urbo. Do mi demandas al vi kia estas via opinio, kia estas via sento dum la situazio. Vedo la mia e la mia imago, la mia compreno de via demando Yes. ciu mi esa saudebla. Ah, mi povas repeti, Gin. Mi E mi audis bone. yes. Mi pensis che por preni la urbon serboi povus usi pafilegoi kai detrui tutte la urbo. Della montoi sur la urbo. Se ili ne faris tion, chi al por vi?
Aspetta, mi viene avas microfono mal fermita. Yes. Ciò non, Ciò ciò mi è non essa saudebla. Slavice! ni audas vin nun. Ciò vi audis vin? Mi audas vin, yes. Yes. Ciò vi comprenis la demandon? Yes, mi comprenis. Yes. Serboi estis circa la urbo estas en sieĝo, sed serboi ne havis, mi opinias, sufiĉe da homoj por kapti la urbon. Ili havis multe da armiloj, pezaj armiloj, Yes. kaj ili bombardis urbon preskaŭ ĉiutage, sed ne sukcesis eniri, ĉar laŭ mia opinio mankis al ni homaj fortoj, mankis al ni homoj por eniri urbon, kvankam ili kelkfoje provis, sed homoj en Sarajevo komence de la milito jam formis tiaj frontlinioj kaj defendis per tiu malpezaj armiloj. Kvankam serboj havis tiuj pezaj armiloj, ne sukcesis. Ili ĉiutage bombardis urbon kaj detruis multaj konstruaĵoj kaj multaj homoj mortis kaj tiel plu, sed mankis al li homaj fortoj, homoj por eniri urben, ĉar bataloj en la urbo estas tro pezaj. Yes, Ciù qui. mi audis de Senad che parto de armiloi chiuin vi acetis dum la milito, vi ancau acetis de la Serboi. Ciù gi estas ver. Parte, tio estas vero, parte. Se tio ne estas grande pesa armiloj, tio estas tiu malpesa e esas pafilo e simpla e kai tiel plu, sed ne estas Ah, tiel tanco au canono e kai tiel plu, yes. esas nur pafilo e simpla e cune. Ah, yes, mi Sed comprenas. parte, ne tro. Yes. Fetta, ciu vi partoprenis alla milito? Yes, mi. Quintagoi partoprenis, quartagoi, quariaroi, pardon, quariaroi mi estas en milito. Mi Ah, estis ciu vi ancora estis? en Bosnia armeo mi estis tutan parto inter Ah, yes. 92 gis le 92 quina jaro. Do vi havis multe in dangero in dum tia Yes, periodo. compreneble. Yes, Mi servis en armeo. Ci deve servi, char niai familioi esas en dangero, niai construasoi. Ci esas en dangero, char esas videble che serpoi provas ciutage eniri urben. Cai ni devis defendi familioi, logeioi, urbon kaj tiel plu. E dove vi partoprenis al bataloi Yes, sulla strato i contra userboi? mi partoprenis. Ciu vi avis armilon, pafilon, chion vi avis? Vidu, mi servis en armeo, sed neniam havis pafilon, ĉar pafilon generale mancis. Nur kiam mi iris alla frontlinio, mi ricevis por esempio 2 ore pafilojn, kaj poste donis ĝin al la alia homo, ĉar pafiloj ĝenerale mankis. Yes, mi comprenas. Ne estis Sed vi... sufiĉe da pafiloj. Yes. Sed mi demandas al vi, se mi povas. Ĉu vi uzis pafilojn aŭ ne? Ah, mi neniam, mi mem neniam usis papilon.
nur mi havis papilon dum mi deĵoris sur frontlinio. Ah, yes. No, vi Mi parto premista la domanda. por ekzemple 2 horoj kaj donis papilon al alia homo. Ah, Sed neniam mi yes. havis okazon por pafi, por uzi papilon. Neniam havis okazon, ĉar tia estas. Yes. Mi estas contenta por vi, compreneble. Ciao. Tio okazis, sed. Yes. Do, en niai tagoi, kia estas la contacto i con serboi en niai tagoi odiau post la milito? Kia estas via sento respecte alla serboi en niai tagoi? Vidu poste dum la paco et tagoi mi veturis, mi visitis Serbion, ec quelcae laboroi en Serbio. Mi profesie laboris, car mi esas ingegnero. Mi laboris en Obrenovac apud Beogrado en termoelectreio, Obrenovac. Mi iris Yes. dec Kai foie. Kai Sed. chi hai estas la sento de Serbi de ser de Serbio i Sento estas por terurai. Bosnia. Sento estas terurai. Mi ne povas credi kion servoi faris al Bosnio kaj al Sarajevo. Mi non ne credas, mi non ne povas credi. Yes. Do la sento i deserboi ne estas bonai Ne, pri ne, ne. Bosnia. Tiai sentoi dauras gis nun, anca utiu post-milita politico, estas terura, ciui batalas contra o Bosnio, serboi cae croatoi, nun. Anche o croati. Yes. Neniu havas normalai contactoi. Tiu nune statoi, croata cae serba. Ah, yes. Sed mi Gis scias nun. che in Bosnio estas multe da homoi qui estas croatoi kai serboi, Serboi, compreneble. yes. Tio estas. Ciù ili respectas la sendependon de Bosnio hodiaŭ. Ne, tutte ne rispettas. Ah, tutte ne. Ah, Tutte do ne. ili daŭrigas havi senton contra la sendependon de Bosnio. Vidu, pri la stato en Bosnio, kion vi povas aŭdi in forma, sekvante novaĵoj diversaj, ĉio estas stopita. Neniu decido, niaj registaroj povas akcepti sen konsento el Serbio kaj Kroatio. Kaj preskaŭ apenaŭ funkcias tiuj bosniaj registaroj kaj aliaj ŝtataj organoj. Preskaŭ apenaŭ funkcias. Ĉio Yes. estas. Ciutage estas blokitaj. Ciutage io estas blokitaj. Tiu Do buĝetoj. ili ne consentas sendependon de Yes, Bosnia. ne consentas, ne, tutte ne. Kaj Yeah. quancam formale existas tiuj diplomatiaj kontaktoj kaj eldiroj diversaj, sed en Do Bosnio ili oni neniu povas akcepti en difinita tempo iu saĝa promeso kaj tiel plu. Neniu povas. En Bosnio ne estas multe pese
decidi prio ein pri tiu afero ligita kun tutte simpla e apero Yes, esempio on no. non ogni parola scrittiva un eccia numero por urgia e afero ili ne povas consenti ne povas accepti dum tiu epidemio covid oni ne povas consenti en ciu cantono au Repubblico Serba ciu esses tiu decido differenzai inter ili esempio per tiu policia foro dum nocte che ili ne iru ciu cantono donis diversan foroin Repubblica Srpska diversan kaj oni ne povas pri tio estas simple aferoj mi ne parolo pri budgeto kaj pri diversaj Mi tiu ŝtataj aferoj leĝoj kaj tiel plu comprendo. ĉio iras tro pese tiu decidado en Bosnio. Yes, Mimosa, Denis, kai Giuliano, ĉu vi comprenis kion feta diris al ni pri la situacio de niaj tagoj en Bosnio? Yes, mi comprendo. Yes, kion vi opinias pri la paroloj de feta la situacio en Bosnio en niaj tagoj? Kion vi opinias? Bonvolu. Do, mi ŝatus che vi parolus con Feta por fare demando in che anche por diri via opinion per la situazione. Cioè, tutte nenion sia spritio in Italia, comprene. Estas absurde. Gi ŝajnas ludo. Bosnioj aĉeti armilojn Yes, servoi. da Servoi, serboj. servoi, yes, servoi vendis armilojn anche al Bosnio. Compreneble feta diris al ni che ili estas malpesan armilojn. Ne estis granda in Canonoi, armilojn. canonoi. Servoi faras milito contro Bosnioi, ma ne havas homoi. Yes, Ne havis sufiĉe da homoj. serboi faris commercion, do. Ili preferis Mi fare commercio. comprenas, ĉiuflanke estis krimuloj. Ĉiuflanke ekzistis krimuloj por fali tia instaladon. Yes. Denis, kion vi opinias? Bonvolu diri vian opinion. Kaj ankaŭ Mimosa, feta estas bonega ŝanco, kiu ni povas havi feta ĉenici vespere por diri al ni la sentojn pri la situacio en tiuj tagoj e en niaj tagoj ci vespere. Bonvolu diri via un'opinione che anche a fare domanda. Bonvolu. La situazione in Bosnia è stata malfacile, anche post la milito. Mi avas demandon por feta, estas, ĉu estas similecoj kun la situazio in Kosovo? Kio ĉu estas ligite al Kosovo? La domanda è se la situazione in Kosovo è la sama o in Bosnia. Questa la sama o la differenza? O Ah, differente. essa sì una differenza, la mia opinione. La mia Yes, opinione è essa sì una differenza. Se povas esti che ia flanque esse simila. yes.
in chi senso vi diras che la situazione sta differenta se anche o simila. Ĉar vidu tiuj politikaj organoj en Kosovo povas doni kiu ajn decido, povas akcepti leĝon kaj tiel plu. Yes. Kosovo havas propran parlamenton kaj tiel plu. Sed vidu en Bosnio, por ĉiu decido, por ĉiu leĝo devas konsenti tiuj partioi serbai, croatai e musulmani. Do, Quanto? nestas, yes, mi comprenas. Nestas eble fari nenion. Yes. Pro tio en Bosnio estas ĉio preskaŭ ĉiuj decidoj estas blokitaj, ĉiuj. Pri Yes. eniro en Eŭropa Unio, pri iu ajn leĝo, estas tre pese decidi pri io ain. Yes, mi comprenas. Tio estas nulla. Giuliano, da tempo ni havas ancora un 3 minuti in. 1 minuto. Bene, ciao, last foie. Ni ne havis tempon por saluti nin, do mi volas ancora o ci vespere da danki feta por lia presento e nia babilado, kiu estas tre grava por ni, kaj mi estas tre dankema por la vortoi che in feta volis doni al ni pri la situazione in Bosnia. Cioè, in Italia, quancam in Bosnia onestas tre malproxima dell'Italia, ni ne sias prescau ni sias prescau nenion pri Bosnia. Do, estas vere interesa che feta donus don, donas al ni la novaggio in pri Bosnio de tiuci tagui. Mi sias che la filo de Senad estas en la ministraro de Bosnio estas c'è la presidente, ciò ci estas vere, feta. Yes. Mi opinias che li estas giornalista? Yes, essa giornalista. Giornalista essa si che lavora sentiu stata ministerio. Yes. Mi chatus che vi povus diri al Senad se anche lì povus partopreni al niai paroladoi miei babiladoi de tiuci vesperoi se li povas compreneble Bone, bone, mi diros al edzino de Senat. yes, Ciao, bon volum. Senat ne vola susi tiun tecnicajo in Ah, corporoi. chi al? Ah, ne vola tiui post telefono e cai tiel plu. Cai internet, cai tiel plu. La mia stio tio tutte ne usas. Se usas scia e zino, lia e zino, cai filo. Ah, yes, sed